Apa yang kami hormati, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, juga yang kami hormati aparat kepemerintahan, Bapak RT, Bapak RW, beserta para linmasnya, juga yang kami hormati para undangan, yaitu para partisan dari Bapak Haji Nisan yang dari Ciketing Sumur Batu, alhamdulillah dah hadir, dari Cikiwul, juga dari Babakan Mustikasari. Juga tak lupa yang kami hormati saudara kami dari jauh dari Teluk Puyung, Bapak Nisar, juga Pak Andi. Yang kami hormati bapak-bapak, ibu-ibu hadirin hadirat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada malam ini kita masih diberikan nikmat berupa nikmat sehat, nikmat berkah, nikmat selamat, nikmat panjang umur, sehingga kita bisa berkumpul bersama-sama di dalam lingkungan wilayah sekolah Bispor. Mudah-mudahan dengan adanya acara ini senantiasa kita yang hadir pada malam ini, mobil khusus Bapak Haji Misan yang akan mencalonkan diri menjadi calon anggota legislatif, bisa terlaksana dengan baiknya dan juga kita dukung dengan sekuat tenaga kita sehingga kita punya saudara, kita punya wakil di kantor DPRD. Para hadirin, pada malam ini adalah hiburan paling panjang karena jarang kita nonton yang sampai setahun. Ini mah malam kita nonton sampai setahun. Kita nonton dari tahun 2023 sampai ntar kelarnya 2024, setahun kita nonton. Lama ini, merame ini harus menanam. Para hadirin, kebetulan acara ini niatnya dari Bapak Sohibul Hajat, yaitu ngeruat. Di depan juga udah banyak kantungan, silahkan direbut. Nanti setelah acara ruatan selesai, kira-kira jam 2 lewat sekian lah, boleh diambil. Pada malam ini, sebelum acara ruatan dimulai, kami atas nama Bapak Sohibul Hajat juga mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran. Tak lupa di belakang juga ada bakar jagung, yang pengen ngisi perut silakan nyomot aja di belakang, bakar jagung gede lagi. Iya, emaknya bocah mah tadi baru makan jagung, katanya pantasnya kalau gede begini jagung, jadi gitu. Pada malam ini saya akan membawakan cerita atau judul Dewi Nilaningrum sebagai lakon pramen sampai jam dari sekarang sampai jam 11.30 nanti. Bakar ikan juga ada. Ada nggak? Lupa. Akhirul kalam kami ucapkan billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngaling-ngaling woga wayang ngaraga sukma sukma yang pada ngaraga. Pada para hadirin, saya mengadakan sloka yang ada, tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang panjang. Lir panjang penceng gunung panjangnya lautan. Gebang patikan siwalan tunggal, gebang menunjukkan orang banyak tunggal adabnya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menitiskan budas rawa. Udah orang dulu rawa orang sekarang. Mengajikan panca duria pancalima duria merupakan angan-angan menyebut Siliwasi Braja Wisesa amarah luar masuk ya mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Raup sirap kadakuana linggi gemurah gemurah segara. Ceceblok tetep iman kedebong mapak buana kelir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyenyawa wayang. Wayang juga ning dalang, dalang juga ning wayang, sukma wayang maring dalang, sukma wayang maring dalang, dalang hanutan wayang. Anak celaka wetan data sawala kidul mangga batang ngalor pada jayanya kulon. Tinggi kepangkatan dalam perwayangan nyatanya yang jagat nata tua-tua wayang Semar Badranaya. Tua wayang Semar Badranaya. Sultan dan Pitana. Anenggih nanggri puni ingkang kaeka dasar nama Purwa. Eka Sawiji. Adi wong ngaluih dasa 10 nama jenengan Purwa Ikuita. Senajan. Tata titaing dewa ingkang kasongan ing angkasa, kata ingkang samya anggana raras boten wonten kados tegal karang tumaritis bubukaning sinarita. Ki Lurah Semar Badranaya tiada putranya Cepot Dawala Nalagareng yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan Ki Lurah Semar Badranaya yang sedang tertarik taji-taji pada Dewi Nilaningrum. Inilah jauh dari perkotaan, di tengah-tengah pedesaan, jauh dari keramaian, Ki Lurah Semar Badranaya beserta para keluarga. Jangan mana anak gua Cepot Dawala Nalagarengnya? Hai, hai, bilangin lu jangan main hujanan terus, gua juga ini masih bilang. Cepot bapak dari tadi nungguin bakar jagung udah habis 4 biji. Lemulut daripada hitam makan bakar jagung. Ulah gitu hati goreng hade oge dulur mana ya, dulur si dulur apa emang mulut tuh pada hitam itu. Reng, ada apa, Kang Del? Ayo, Reng, kita kumpul, Reng. Alhamdulillah malam ini mah ada bakar jagung, bakar ikan. Tahu tadi Cepot nangkep cecurut, katanya bakar cecurut. Udah dibilangin anak-anak bapak man. Kepada segala semoga Ngenah gening pakai hiburan menyejak. Leka rasa pusing teh hilang geuning. Aya naon kitu, bapak? Duduk dulu, buat duduk. Lama tuh itu bibir pada hitam begitu. Asik jadi asik. Ada lagu kesukaan kita, Runtah. Duduk, udah duduk. Ada Runtah. Pak Senal Garing, Pak. Duduk dulu, Reng. Bro, how are you, bro? Fine. Please sit down. Okay, thank you, thank you. Orang-orang memabok minuman, ini memabok jagung. Thank Eh, emang rumah siapa? Nanti bang jual mah kudu bisa. Duduk, duduk, duduk. Bang Misar telok puyung ada. Siaran langsung di Kembang Eceng. Ada Bang Misar. Bang Adi telok. Hey, Pak Ahmad. Ada. Ada. Mati. Mati. Semar Semar kuncungan, Semar kuncung yang gegelar ning alam wayang aku niraga sukma ya, niraga sukma. Ya, inilah menurut cerita adanya di Tegal Karang Tumaritis Ki Lurah Semar Badranaya, dia tiga putranya, Cepot, Dawa, Nalagareng, yang sedang mengadakan musyawarah hubungan niat Ki Lurah Semar. Yang sedang tertarik kataji-taji pada gadis dari nyatanya Padepokan Sekar Arum, Ki Lurah Semar Badranaya bakal ngasih tahu pada dia punya putra. Bersuara Ki Lurah Semar Badranaya, "Anak Bapak Cepot sehat?" Jak. Duh ilah Bapak, karena doa Bapak abdi sehat, teu kurang suatu apapun, Bapak. Syukur, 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 syukur. Gareng sehat? Sama, saya juga, Pak, badan masih sehat, cuman kantong rasanya kurang, tapi sehat. Yang penting mah asal sehat. Sehat juga, Pak, nggak punya duit mah pusing pikiran, sakitnya ada di dalam, Pak. Biar duit kita banyak, harta kita berlimpah, pangkat kita tinggi dan kalau kagak sehat mau buat apaan? Hah? Dah, apalagi kita punya bini masih baru, masih sedang resep-resepnya, terus kita sakit deh. Lagi bini kita pakai baju tipis. Kita tiba lara keliru. Kayak makan mah nggak bisa makan, kayak pakai mah nggak bisa pakai. Yang ada sewa. Apa yang namanya lelaki mah kalau kata tukang gendang teh mah lain sama perempuan. Bisa lain kata dia apa? Kalau perempuan mah dari bayi juga udah ketahuan, 2 tahun aja berhenti sama netek. Ya, dia 2 tahun kan dia. Tapi kalau laki-laki tong boros, sifatnya bayi 2 tahun, 3 tahun apa yang udah mau modar masih pengen netek juga. Makanya tukang gendang mah giginya habis. Sama tukang rebab giginya. Sama sama tukang rebab giginya habis. Asal pulang nabuh nyusu nyusu. Tukang gendang. Padahal susunya teh udah hilang. Del sehat? Sehat, Bapak, alhamdulillah, karena doa Bapak kita bisa kumpul malam ini juga. Mudah-mudahan ya, Mang Hidayah, tahun yang akan datang di tahun 2024 usaha kita tambah lancar, kita selalu dikasih kesehatan, selalu dikasih kemudahan. Gimana? Iya. Hah? Tuh, yang paling penting panjang umur kita, kita bisa nemenin anak cucu kita yang mana. Yang kedua, anak teh dikumpulin sama orang tua bukan mau dikasih makan yang enak, bukan mau dikasih pakai yang bagus. Terus aya naon gitu, Bapak? Ada apa, Pak? Ada apa, Pak? Bapak kelihatannya malam ini mah dari baru datang lamun aja lamun. Dari baru datang teh kayak banyak pikiran, kayak ada yang dipikirin sama Bapak. Apa Bang Emok udah impas, Pak? Motor apa Bapak ngambil yang 15 tahun udah impas. Orang-orang mah nggak ada yang utang motor legenda sampai 15 tahun. Dia mengharap bayar bulanannya murah, ngambilnya yang 15 tahun. Ya giliran balik gua lihat dari belakang, spakbor belakang pakai kardus. Sekarang mah motor nyampe spakbornya udah pada kagak. Motor sih ada yang kagak boleh digas katanya. Kalau kita pinjam jangan digas, jangan digas. Bareng pada tadi ada yang kardus. Ya alhamdulillah, legenda kayak gitu dia punya, itu dia punya demenan di Kerawang. Cuman rada bengek. Kata dia bagian ada demenan gua bengek. Dasaran perabotan emang kebengek. Iya. Siap. Terus terang. Punya cita-cita, bapak teh pengen punya bini dua. Nah, apa, Pak? Bapak pengen punya bini dua. Duh, ilah bapak gelo sudah. Ini aki-aki stres nih, jangan-jangan nih. Ini gara-gara bergaul sama tukang gambang nih. Pantes asal sore nyemur rambutnya udah pakai minyak wangi. Udah, wah, udah bajunya juga yang biasanya gak dimasukin, dimasukin. Nongkrongnya juga udah, wah, udah keberes ini aki-aki. Pantes asal sore namanya nyari loncat, nyari tekokak, nyari pinang muda. Wah, kalau gitu punya rencana yang lain ya aki-aki. Apa, Pak? Bapak mau berbini dua? Iya, anak lah si aki-aki sih. Maaf ini mah bapak, bukan nggak boleh lelaki mau dua, mau tiga, mau empat, silakan, yang penting asal mampu. Mampu dalam arti bisa mampu berbuat adil, bisa mampu ngasih nafkah lahir, nafkah batin, bisa nyenangin perempuan. Lah ini mau boro-boro dua, tiga, satu juga baju satu kering di badan. Punya bini satu juga berantem mulu, nggak jaba-jaba, selalu ngegembol. Asal anu pakaian dibuntelin. Lah, maaf ini mah bapak, maaf, bukan berarti anak lebih pintar daripada orang tua. Yang namanya salah mah nggak anak, nggak orang tua. Kalau lagi salah masalah, kalau kata saya mah bapak salah. Salah dari apa sebab? Apa bebini dua teh sunah Rasul. Dah, segala sunah Rasul udah dibawa-bawa. Itu mendoyan aja laku sih dipakai aki. Pakai segala sunah Rasul, Pak. Bapak. Yang namanya perempuan mau ukuran hawa nafsu, Pak, tombol sifatnya 2, 3, 4, 5, 6, 10. Kalau kita turutin hawa nafsu, nggak ada orang yang rasa puas sama perempuan. Nggak ada orang yang rasa cukup. Masing-masing yang namanya lelaki mah kurang, baik kurang kalau nurutin hawa nafsu. Tapi kalau kita nggak nurutin hawa nafsu, boro-boro 2, 3, 1 juga kalau kita bersyukur merasanya alhamdulillah, gue mau pedok-pedok yang punya bini. Orang-orang mah kagak punya, alhamdulillah gue mau punya bini dekil dia. Makanya kita jadi perempuan supaya laki kita jangan kawin lagi, kalau bisa mah biar benar ngurusin badan kita. Masing-masing ada tanggung jawabnya. Ini mah mana? Bagaimana laki mau betah di rumah? Kalau udah di rumah udah kayak musuh. Kongkong enggak, bercanda enggak. Sekalinya ngomong, tiba orang nanyain gelas, ya gelas mana? Itu gelas apa di atas kepala? Bapak lu buta emang tuh. Bagaimana laki mau betah di rumah? Ngomong-ngomong yang enak. Baju mana? Malu. Tiba nyari baju, emang mata lu buta tuh. Oh, bininya si Pulung, orang sini mah nggak ada. Bininya Pulung mah rada galak. Kenapa? Salah dilebay di bapak kalau bapak punya rencana bebini dua. Itu mah terserah anak. Anak setuju atau syukur, anak nggak setuju silakan tinggalkan ini Tegal Karang Tumaritis. Dasar bapak nggak numpang sama anak. Anak juga makan udah gede kayak gini masih dari orang tua, pakai masih dari orang tua. Aturan mah anak udah gede, orang tua udah tinggal senangnya. Ini mah mana? Anak dengan tidur aja tidur, habis bosan tidur pergi mancing. Mancing kagak dapat, pulang mancing lapar, pengen. Bukan Bapak larang anak mancing, silahkan mancing mah kalau ngisi waktu. Ini mah mancing dibuat kegiatan sehari-hari. Orang-orang memancing dapat gaji, lagi perek mancing. Sebulan sekali mah, Guru. Tiduran aja, tiduran, disuruh ibadah orang-orang Jumat lonjor di belakang rumah. Kata dia ngadem. Orang-orang puasa nih mah tiba sahurnya aja ngikut, giliran puasa aja kagak. Sahur berebut paling dulu. Sahur mah orang tua kalau asal sahur dia kuat nggak keduman. Bangunnya paling dulu. Bangun paling dulu ah. Laki-laki mah kalau dibilangin sama anak marah hadiah. Masa pinteran dia meren. Emang Bapak lagi demen sama orang mana, Pak? Hah? Di jembatan 14. Lah ada demen demen aja di jembatan 14. Tukang cucur. Demenan Bapak. Kalau aku gue lihat dorong-dorong gerobak gue. Yang Bapak suka, yang Bapak cinta, namanya Dewi Nilaningrum, putri dari Padepokan Sekar Arum. Buset. Dewi Nilaningrum teh, Pak, anak baru makan gede, boro-boro sifatnya jadi bini Bapak, jadi anak Bapak nggak urung. Ini aki-aki pengen ngedeng kayak perawan kali ini. Kacau nih aki-aki ini udah stres kali. Ini nggak aki-aki gara-gara gila slot kali ini. Iya, banyakan main slot. Itu mah terserah anak. Anak setuju atau syukur, anak gak setuju Bapak bakal berangkat ke sekarang di hadapan ibu pegawai cinta rasa. Ayo, ayo. Berangkatnya Ki Lurah Semar langsung menuju ke Padepokan Sekar Arum. Tunda Kadang Tegal Karang Tumaritis. Kita ceritakan di Padepokan Sekar Arum sampainya utusan dari negara Astinapura, nyatanya Wikudarona bersama putranya Bambang Aswatama. Baca, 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 baca. Kita udah sampai di Padepokan Sekar Arum. Mana anak Rama Aswatama? Ada diri kaula Rama. Calon nganten paling dulu, nganten duluan, duluan, duluan. Wih, kebegalan cinta rasa. Hampura Wikudarona, guru besar Kurawa Sinangit. Silakan duduk, Wiku Agung Negara Astinapura. Aswatama Putra Wikudarona, duduk, Aswatama. Haji Kelly Pojok. Masih ada. Rasain Sumawan. Rasanya bangga, rasanya senang, sebab ini tetamu bukan tamu sembarangan. Pendeta Agung dari negara Astina, Pendeta Agung pimpinan Padepokan Randu Sokalima. Jauh dari negara Astina sampainya ini di Padepokan Sekar Arum, tentu ada yang dituju, tentu ada yang dimaksud. Dah maklum datang nggak bilang-bilang, nggak ngasih tahu lagi. Kalau tahu jauh-jauh hari mah apa juga yang ada di sini dipotongin. Kayak ayam. Kalau ngasih kabar dari jauh-jauh hari. Nah, tiba cecek-cecek mah ada. Terima kasih atas sambutan Wiku Begawan. Jauh dari negara Astina sampai ini di Padepokan sekarang pertama atuh Wiku Daroga teh dalam rangka silaturahmi. Mudah-mudahan senantiasa milik masyarakat maupun Wiku Begawan pimpinan Padepokan dalam lindungan Yang Maha Kuasa hingga selalu dalam keadaan sehat, dimudahkan segala urusan daripada Yang Maha Kuasa. Pertama datang ya Wiku Darona dalam rangka silaturahmi. Tuh. Yang kedua, Wiku Darona teh jauh dari Padepokan Randu Sokalima nganter anak ini Aswatama. Jagoan dari negara Astina. Di negara Astina mah boro-boro dipukul sama Aswatama, dipelototin ge banyak yang jatuh celentang. Tuh. Ini teh udah S2, baru lulus S2, rencana tahun depan mau ngambil S3. Lagi bukan sembarangan ngambil S3 di Kairo, mau ngambil S4 di Belanda. Entah kalau udah lulus S4 mau ngambil S5 di Mesir. Tuh Aswatama teh asal jangan buru-buru ketahuan aja ngambil S5. Takut nanti ketangkep. Ini juga ntar habis pemilihan umum presiden mah mau diangkat jadi menteri. Menteri Perkapalan Nusantara yang membidangi tentang kapal-kapal yang mau dijual. Ini Aswatama. Tuh. Jadi tujuan Wiku Darona teh mau datangnya ini ke pertapaan, mau ngelamar, mau ngelamar, mau ngelamar. Sebab kabarnya Wiku Begawan teh punya gadis cantik, namanya Dewi Nilaningrum. Umpama nanti diterima lamaran Wiku Darona, pestanya juga 7 hari 7 malam. Lah Wiku Darona teh atuh kira-kira ntar kalau di sini diadakan pesta, pantes nggak kalau kita adakan panggang gajah? Sebab timbang ayam mah tahu. Ini menggajah guli. Yang penting asal diterima. Aswatama udah punya rumah sendiri, udah mimpin sekolahan lagi, Udah punya jadi kepala, bukan kepala sekolah, pimpinan yayasan. Sekolahnya juga Swatama 57 tingkat. Cabangnya juga banyak. Cabangnya juga banyak. Ada di mana aja cabang? Ya soal ke situ mah silakan, gak jadi soal. Berarti nanti umpama jadi anak saya masa depannya terjamin. Pasti, pasti, pasti. Mobil juga kalau emang jadi sama Swatama, jangan kayak yang lain timbang Fortuner bekasnya kudu kredit. Moal kredit ini mah. Kira-kira Agia mau Agia. Makin turun itu. Iya, itu mah gampang. Kali Agia mah nggak mau. Calia, Calia. Ada yang saya 300. Iya, udah iya. Siapapun yang datang ini ke pertapaan, mau susah, mau senang, mau tua, mau muda, bakal diterima asalkan bisa tahu soal syarat. Apa syaratnya kira-kira, Mas? Berapa puluh kilo? Berlian berapa puluh kilo? Bukan itu. Yang diminta pada anak saya Dewi Nilaningrum, pengen berumah tangga pada manusia. Apa? Lelaki yang diterima adalah manusia. Lah apa ini mah bukan manusia lagi, ini mah jegernya manusia. Asal tahu artinya manusia, itu yang bakal diterima pada Dewi Nilaningrum. Kira-kira apa artinya manusia? Ah, jauh, jauh, jauh. Lah manusia mah biasa, kulit, daging, darah, tulang. Nih manusia, itu mah bukan manusia, itu mah Wikudarona. Ini manusia, itu mah mata, itu mah muka, ini itu mah kaki. Mana coba yang disebut manusia? Ah, jauh, jauh. Bagaimana anak Aswatama? Itu mah timbang nyari gara-gara wiku megawai. Sekarang mah anggap aja dia nentang atau nolak lamaran diri kita, Rama. Terus ya diterima atau syukur, nggak diterima kita paksa, masa kita perlu kalah. Kita bawa pasukan banyak, kita bawa senjata banyak. Udah beresin, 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 beresin. Diserahkan atau syukur Dewi Nilaningrum. Nggak diserahkan bakal dihancurkan ini padepokan pada Aswatama. Coba-coba. Biar tua begini juga timbang lawan Aswatama, memual bakal jadi mundur. Kalau itu diri sampai bakal ditangkap pada dia. Siap. Tadi makan jagung ya. Iya, Rama tuh apa, anak teh punya penyakit yang kalau makan jagung kambuh. Ini kalau orang mau makan sepotong itu tiga. Orang-orang makan sepotong, dia mah tiga. Coba turun, mundur, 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 mundur. Wah. Ah, Jawa, Jawa. Ah, ini meramah supaya hasil si Aswatama. Rama nggak mau balik man. Rama mau ke Madukara. Rama mau minta bantuan sama Arjuna, mau minta bantuan sama Bratasena, mau minta bantuan sama Gatot Kaca, mau minta bantuan sama Nakula Sadewa, Jakatawan, Anterja. Bakal diturunin nih ke Bedo bakal. Makin pagi makin rame ini. Jangan balik dulu, jangan balik dulu, sebab bakal nyerang ini padepokan. Tunggu, Wikudarona bakal datang di hadapan diri sampai. Mau manggil siapa kek, terserah, itu mah terserah. Dasaran waktunya panjang ini, menabuh setahun. Tahun. Aeh, aeh, aeh. Wiku, selamat datang Ki Lurah Semar Badranaya, mohon menghadap. Semar. Masuk, Mar, masuk, masuk. Bapaknya aja sama bapak masih tuaan bapak, Pak. Kira-kira nggak malu ini mertua? Udah anak mundur. Pak Mandor bisa bojong menteng. Maaf, paman. Airnya tambahin air. Keluar ke pasar. Lu jajan belum di pasar kali. Bang Acep suruh makan itu enak, Bang. Sini, Bang. Makan. Boleh kemarin tuh nonton wayang. Si Deddy Yuli. Nonton wayang, Pak. Itu baru nyampe dengan kayak balik masih jauh. Kopen. Ya. Namanya kadang. Terus balik, enggak dia.